Abantase ayahlalani phansi ye angcolile amapolisa ase-South Africa abantase yeyi bangcolile nibabuza phaa kum masibantase niyayazi into nokubana uNkwale Nonsense uSekhosi Mampuru yaqonda Julius Mkhwanazi uSekhosi Mampuru bantase so njengoba ke ngoku eSekhosi Mampuru kungoku amapolisa ke ngoku ayancokola ke ngoku this morning yaqonda ke ancokola into nokubana hey hayi uNkwale Nonsense kaloku unglo applyela ibail kwathini bosobanjelwe la case yabo noMbhense la crew yakhe ngikhumbula la crew yakhe yamasela ke babanjelwe la case kaMbhense apho bantase bona ezamapolisa bahamba bayoroba amanye amasela kuba befuna uthengisa izanto zibiwe ngalamasela back to the owner yabo yayi MO yabo leyo ke ezla crew ibanjiwe meaning that uNkwale Nonsense plus co-accused zakhe sharp chomi ubanjelwe leyo so ke wona amapolisa ayancokola into ukubana ya uapplyela ibail kwathini kwathi hey and lo mfo hayi man hey kunini ebanjwa kwathini kubekho omnye uphumayo caba ebeyokwenza itipha waza namagwinya wakhe uthe esaluma igwinya abantase sithi uzawuthuba ngithi wayiva le conversation athi hayibo guys nithi nina kwathiwa ewe uapplyela ibail wathi hayi wathumela ijunior yakhe wathi kuzafuneka ukhawuleze uye court baxele into nokubana njengoba eapplyela ibail kuzafuneka babe beyitype enye warrant of arrest hey othukela amapolisa hayi uthina wathi kuzafuneka bebeyitype enye warrant of arrest kwathiwa ufuna ukwenza njani Khumalo wathi cabele IO nguKhumalo wathi uKhumalo mamelani into endifuna uyenza ndifuna into nokubana athi umagistrate xa egqiba ukuthi into nokubana ya ibail granted for 20,000 akhuphe 20,000 athi xa ephuma simnqakule yava othi ndifuna xa ethi uyaphuma sibe simnqakula for le case kwathi hayi bofondini yenza njani into enjalo wathi hayi andifuni benisokola mina andifuni benisokola because into ezandisokolisa le nto obana benifuna nayo because ngela xesha wayefunelwe enye case kuthiwa wafunyanwa kwi-neighbors ngoku afunyenwe lo case kuthiwa nakunaku ebusy ethenga i-takeaway koNando's wathi andifuni lo drama wathi mna ndifuna into nokubana athe noFader ndifuna umxelela into nokubana mamelapha uzawuthi ephuma egqiba otshintsha enxiba impahla zakhe apho uthathe lo uniform uyibeke phaa icwala ungafaki umuntu kwesasele sakhe because uzobuya lowo because ndizamlinda emnyango uzawuthi ephuma ndimnqako ndithi for le case so uJ50 uphumile bantasi J50 uphumile J50 warrant of arrest phumile J50 ihlele ayikaqhaqhwa elinde yena ilinde into into mbala anikwe bail for la case kaMbhense anikwe bail for la case kaMbhense yahamba for enye ke and ke ngoku andikusizela nokusizela mina Nkwale Nonsense ndiyabona abantu bekusizela besithi naku wana amabhati yabona bantase lento yenzeka kuNkwale Nonsense ne is the same thing ebingenzeka kuNomkhithi because uNomkhithi I think nayo necases ezininzi ukufa bantase necases ezininzi ukufa qha into dangerous nguNomkhithi into nokubana upha phezulu kula level ye-Big 5 so if anganikwa ibail asinophinda simbone because uphi ngokulatata ujamayo latata noyikayo kade somlive uphi oko wayenikwa ibail zasiphinde sive nto ngaye oko wayenikwe ibail zange siphinde sive nto ngaye and i-charges against yena zi-serious ukufa because sithetha apha ngobashwa kuka-Armand Swart zasiphinde sive nto ngaye so uNomkhithi xa enokhutshwa naye ungathuleka kuthi cwaka because kukho government orana from some farm somewhere yaqonda ugovernment esingamaziyo thina organization hectic esingayaziyo so uNomkhithi nqwana uNkwale Nonsense it's just that uNkwale Nonsense ebe small time criminal small time criminal and ke ngoku iPKTT iyayi-understand into nokubana bakhe nje uVusumuzi Cat Matlalo wanikezwe ibail it's over for them abazophinda bamfumane but Nkwale Nonsense ke yona ke bantase andimsizela nomsizela because thina sibhizi siyasebenza apha phina sibhizi siyasebenza wena into oyenzayo uyi-traffic cop like hey uyi-traffic cop uhijack i-truck wenza ezinezi
andisondisizele isikrelemnqa mna makabanjwe umntu but ke sikuloo nto kwabantasa 5th J50 ebhalwe ngegama lakhe Julius Dr Mkhwanazi. Mna ndinguye ndingathi guys ndibambeleni for i-case eyi-1 ke ndikhe ndihlale ndenze itshomi because le nto ndenzayo ne-in and out I can't even make real friends. Maybe nyhani ke unkwale nonsense angazifumanela nento yobu-boyfriend phaa ahlale permanently. Uyaqonda bantasa.